Mongdon mare, Nakaka ngan mare, Godahaliya Moge, dui ek dinor agote post tará news ot mare liké de hoóde, añára hoóde, base fañs ore hoóde kobza gorí félaiye. Lekin yián mare military Twitter ot mare ki hoiye? Mog kobza goríbar hotá bad do, Mog asé né fusár gorá en hoór. Ódode hakikot dahá zadde ki oinno oinno media ókkolotte tará zaga yiánot nái, tará durotte tai maredde mar bainol. Héçe gorédde óile hítara zolil edde, beizzot edde, moot baze kuccu no faibo de yián tará hoi fare. Tolla bicéc zorurot koumottí, zatottí ettefak óngar. Oinno oinno kemp ókkolor mare silong ói fare, tará beggúne ettefak óit fare. Lekin ze kemp ókkolor mare ettefak komzuror zoriya aziya dicmone goli goli time to time war attack ókkol gorí fare, mar bainol. Bangladecot mariyó muhajer kemot asé de egin no mar bainol, inor Allah pake boiçá thabar. Thaimor uore racon Allah pake diyabar. Lekin Arkanor zobinot asé de egin kuckismot. Ina diya nizor wotonore takonor foreyó fiddiyore no zagói, tai giyó goi. Lekin añára nillí de woktor situation alok, ohonor situation alok. Añára thaimor mare endilla haçahaçi maramari no. Ohonor woktot mare haçahaçi maramari ór mar bainol. Jan basabile zara nili zaibo goi, zara hinti fiddi filaibo, nizor future or torkillai. Lekin ite dalla zane. Lekin manúic zinta aigiyó goi, in kamiyabi. Zin tuñí dai fune daily ekzon duizonor dore cóhid ór, manúic in kamiyabi. Ere bútore manúic oginiyo kamiyabi, zin niki Arkan Rohingya Salvation Army, zin aziya sabet kodomor uore dicmonore time to time difa gorer, manúic iniyo kamiyabi. Jomat honnúa kamiyabi mar bainol? Mozlum zine fucá takonor fore, zai faronor fore, thori táke, itara kamiyabi. Dui lomborot freedom fighter zine jan loiyore bazi di fight gorer, dicmonore bodola lor, imanore basabillai, dinore basabillai, Rohingya mozlum ókkolor zulumor bodola loibillai, wotonore wapes hásil goribillai difa gorer, dui lombor. Tin lombor, hítarare support gorer de mozlumor óite, freedom fighter óite, manúic in kamiyabi. Tin kisima manúic in kamiyabi Arkanor zobinot. Baki añárar nani zin bare así, in kamiyabi no. Lekin añára sóiyi zagat estemal óidde óile kamiyabi. Lekin kamiyabi óine no, yián tuñí dai ehón decide gorí no fariyó. Mootor woktot mare decide gorí fariyó. Tuñí bála ham goríba, bála halotot mare tuñí mori faribá. Tuñí burai ham goríba, tuñí burai halotot mare moribá. En Allah pakor wada, Allah pakor kanun. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jomi zimmadar hazarat ulamaye kiram, groundor bútore baire beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar, Allah subhanahu wa taalar fazal korom lire onorar khadem, onorar monti aziya kuccu din duniyabir hóbor loiyore cúmar óilam. Allar waste hoiyún, Allar waste fúniyún, sóiganore loiyún, goltiganore noloiyún. Allah gorok añí gunagarore sóigan hoibillai, onora nekkar ókkolore Allah pake sóigan fúni amol goribillai toufik enayet formok. Amin ya rabbal alamin. Mar hazarot ol, aziyar hóbor, fura hóborore kabar gorí incállah. Toi sóiyi hóborollai thaim zaya goríba, golot hóborollai thaim zaya nogoríba. Ziyanot hono faida nai. Allah pake añára beggúnore sóiyi hóbor fúni amolot mare anibillai Allah pake toufik dok. Hóbor fúnon mani mor bái enol, folana zagat mare enor, dosana zagat mare onor, igin nizor zindigit mare Allah pake di faitto. Niziyo tarar halotot mare, muckilatot mare Allah pake dhali faitto. Toi tarallai dua loi fari dóile dua goríyun. Toi fucá loi fari dóile fucá loi modot goríyun. Zennan Allah pake nizore toufik diye, iyan tarar uore hók adai goríyun. Fura insaniyotollai dua goríyun mor bái enol. Toi hóbor fúnon sunnot de hísabe duniyar hal hali añáratte zanon sa. Toi aziya añára hóbor hoibar agote foilla cúrur mare onorare ekkán zoruri hóbor hoi. Ziyan niki Mongdor hóbor, ziyan Butidongor hóbor. Mongdor, Butidong, duiyan hóbor beci zoruri hóbor mor bái enol. E hóbor duniyanore añí foilla cúrur mare highlight goríyun onorare headline or through. Zeddur faro eddur onora share goríba e part iyanore. Butidongot mare, ziyolot mare kuccu Mog bagi, zulum sitam ókkol gorér. Ar zaga yíanor mazé kessú nojowan tinnúa bái, ek góror uggúa bafor fua tinzon, ARSA gorér hoi baade Mog bagiye fúilla duizonoré dóri félaiyé, fore aiyóre ar zonoré dóri félaiyé. Tinzonoré dóri loi zaigói, híntu bútore uggúa báiyor onoráre fotó diyum, onorá dhákote fotó saiba. Mar hozorot ól, dóijje dé héçe bútore uggúa óiye dé Doktor Faisal hoó, zibá doktor yó, yíankú siyawen óile hoó, toi ibáre dóri loi zaigói. Ibár boc óiye dé 26 bosór. Ar uggúa asé Muhammod Riyaz, toi bafor nam óiye dé Belal Husen. Muhammod Riyazor boc óiye dé 32 bosór. Toi ar uggúa bái asé, Kaisel hoiyóre. Faisal, Kaisel, Muhammod Riyaz. E tinnúa báiyoré Mog bagiye dóriyóre loi zaigói. Mar báiyain ól, bekosúr manúic ARSA gorér hoi baade, yían honó noiya hotá no, bóut dhoóñr inti. Becá beci Rohingya ókkolore 2016, 2015, 2018, 2020, e 2024 mazé zedugún manúic dóijje, yar agor bosór mazé edún manúic Moge no dóre. Tarár cuñ bana laikké, tarár gulam bana laikké, tará mone hoó de endilla estemal gorér Rohingya ígin loiyóre. Bas maain de fuain duniyattú fúrai giyé buli taré ummet foijjonto de hára félaiye, héndilla foijjonto tará fuain ókkolore aito no der, zuhazuk goitto no der. Ar hoçé raikké Allar de tará hoi fare. Ar kessú íntu bútorottú kessú fuain tarár hédmotot mazé asé, kessú fuain duniyattú hámicállai giyógoi, mar báiyain ól. Ziínoré Allah pake loi zaigói, iínoré Allah pake somosto gunáre maf gorí Jannatul Firdosot mazé zaga ata gorok. Amin, ya Rabbal Alamin. Yían beci zoruri hóbor, mar báiyain ól. Mog bagi ehón no farer de, tará morer morer, Rohingyaré dó fúañti marer. Godaha forot mazé yó dui dinor agottú zibá vidiyo tuillé, héçe yó militariye zobordos hámla goijjé. Mog bagire hámla goijjé de héçe zaiyóre Rohingya kessú cúanat mazé zaiyóre cóhid ói giyógoi. Lekin Rohingya ókkol cóhid óile yó Rohingya ókkolor jan ígin Allah pake zaya no goríbo, mar báiyain ól. Inor jan zaya no goríbo. Iín bekosúr, mar báiyain ól. Onorá añára, añár ekkán opinion, añár ekkán ummit Allah pakor. Onorá añára zodi e hálotot mori di óile, onorá añáráre Allah subhanahu wa taala zarra zarra hísab goríbo. Lekin Arkanor zobinot mazé asé de Rohingya musolman ígin, íginor honó hísab nái, lekin munafek, fasek ín baze, dalal ókkol baze. Baki zin mar hár, dóra hár, mari félar, zulum sitam gorér manúic íginor honó hísab nái. Balki aññí edde onorár hísab kitab asé Allah pakor hañsé. Héndilla hodún bekosúr mozlum ókkolore Moge mari fici félaiye, yar agottú militariye mari fici félaiye, dormiyanot mazé RSO ye mari fici félaiye. Ín beggún jonnoti, mar báiyain ól. Sirif manúic ógin zin fasek munafek asé ígin, ín bazibo no. Toi yar fore mar hozorot ól, Mog ígine aziya hodún Rohingya ókkolore, ya 2016 lóti 2023 foijjonto zedún manúic tarár andarot mazé no mare, no lage, yáttu boro beci manúic 2024 mazé, 2024 mazé mari félaiye, detentionot mazé, koyed banai raái diye, tarár mane ki faidat mazé, tarár mofatot mazé useful gorer. Allah taala taráre hefazot gorok, zalim ókkolore Allah pake ya zendilla kuttare mare fán marabar, héndilla muúmikká marabok. Amin, ya Rabbal Alamin. Mar hozorot ól, onorattú kiyal táibo, Mog no more hoile zodi mac ibár bútore sirif ekkán, itara tokriban zedún base asé beggún kobza gorí félaiye. Kobza gorónor fore lekin Mongdor ziyán niki base fañs asé, yíanore tará honó halotot mazé kobza gorí no farer. Thó saik mari sar, khe saik mari sar, luwa saik mari sar, hár rohomor try gorí sar. Óde óde gone fata ai aiyóre mare gái, hone military. Maille mottor wasali jahannamot mare. Cót cót mora thani bile do somona fa. Héndilla mane ki jahannamor malik boni dagoi. Mar báiyain ól. Lekin tará moille to sida jahannamot mare. Honó hísab kitab sára. Lekin zin Rohingya bekazor cóhid ói zargói, eginor honó hísab kitab nái, in sida Allah pake inore cóhidor dorwaza ata goribo, mar báiyain ól. Ítalla mar báiyain ól, Allah subhanahu wa taala in beggún hoi fare, Allah pake e zalim ókkolore ehón kuttare mare fán marabar military ata. Uite ek zalim, ite ek zalim. Dunu zalime miliyóre 2016 mare Rohingya ókkolore durat diye indala oinor warotti, telor warotti, dunor warotti, bundugor warotti, toluwaror warotti, aziya hindala gori zulum ókkol goijje. Dunu zone mili. Allah subhanahu wa taala khelore bodoli di. Allah subhanahu wa taala te hono muckil nai. Añáttu de onorattú muckil asé de. Héndilla same to same Bormar koum ókkolore tara ta mara bái. Héen uggúa thaimot mara añára, thaim íbar mare, technology eddúr no accíl, network ar eddúr no accíl, Bormat mare, Musolman businessman ókkolore, am Musolman ókkolore zulum ókkol goittó. Lekin Allah subhanahu wa taala yíanor bodola mare tar koumore, tar koumor áte mara bái. Anyway, mor báin ól, Allah subhanahu wa taala duniyar uore fottíek zon loi hók insaf goríbo. Caye kafer ók goi, caye mumen ók goi. Aijja uggúa kafer sáte Allah subhanahu wa taala hók insaf gorí fare dóile tuñí edde añí mumen ónor uore añár de tuáñr sáte kiyólla hók insaf gorí no faitó. Lekin añáttu de tuáñttú biccác, yekin Allah pakor uore zeddúr ón foitó eddúr no de yíanolla. Allah buzíbilla toufik douk. Mor hozorot ól, aijja hóbor saiyí no saiyí, yían to yad táke. Aijja añí hozonor hóbor saiyí, añí fosón gorí hóbor hárgua. Macállah, sair, alhamdulillah, Allah pake toufik di. Lekin hóbor no saiyó añí hone kiyóre no hoóir. Añár nani video gín mala mari faribá, lekin malikor hókumor agoti duniyabir hono hókum tuñí ki no goríba, towajju no diba. Hár ekkán malikor hókumor fore goríba de mor báin ól. Hóbor honnúa saiyí, honnúa no saiyí, ham goijjí no gorí, ho gónta ham goijjí, hoçé zaiyí, hoçé no zai, hattí far, hattí no far. Hár ekkán hísab asé, lekin malikor hókumor hísab asé né? Yían main focus gorí mor báin ól. Yían óilde main mossus añárar. Ar honó cis no añárar mossus. Lekin añárar Allah pake duniyat mare zendilla diraiye, héndilla wafes añárattú Allah subhanahu wa taalar hañsé lotiyóre zan foribó mor hozorot ól. Allah taala beggúnore hedayat ata gorok. Amin ya rabbal alamin. Mor hozorot ól, ehón filhal Arkanor zobinot mare Mog morar morar sáte Rohingyare yó mar hábar. Lekin Rohingya egin kuckismot. Bangladecor eçe asé de egin no. Inore Allah subhanahu wa taala boiçát mare hábar. Racen der, solafira gorí farer. Hono janor de malor hótara nai, lekin eçe ítarar janor de malor hótara asé de, RSO nani sontrasi zedún asé, inolla buri hótara asé de. Hár blokot mare no, hár kemot mare no, zinot mare tara adda bogarai, inot mare be tara kidnapping gora, zulum gora, human traffic gora, ze rokomor cis asé, in beggún tara héçe danda banai raikké, in ei zaga inot mare gorí fare de. Oinot mare gorí no farer, zinot mare hono report no aiyér ze zaga kolot mare. Héçe gorér dóile, hítara zolil edde, beizzot edde, mot baze kuccu no faibo de yián tara hoi fare. Tolla bicéc zorurot koumottí, zatottí ettefak óngan. Oinno oinno kem ókkolot mare silong ói fare, tara beggúne ettefak óit fare. Lekin ze kem ókkolot mare ettefak komzuror zoriya, aziya dicmone goli goli, time to time, war attack ókkol gorí fare, mor báin ól. Bangladecot mariyó, muhajer kemot asé de, egin no mor báin ól, inore Allah pake boiçát hábar. Thaimor uore racen Allah pake diyabar. Lekin Arkanor zobinot asé de egin kuckismot. Ine aziya nizor wotonore tákonor foreyó, fiddiyóre no zagói, tái giyó goi. Lekin añára nillí de woktor situation alok, ehónor situation alok. Añárar thaimot mare endilla haçahaçi maramari no. Ehónor woktot mare haçahaçi maramari ór mor báin ól. Jan basabilla zara nili zaibo goi, zara hínti fiddi félaibo, nizor future or torkillai. Lekin íte de Allah zane. Lekin manúic zin tái giyó goi, in kamiyabi. Zin tuñí edde añí fúnir, daily ezzon duzonor dóre cóhid ór, manúic in kamiyabi. Ere bútore manúic ogíniyo kamiyabi, zin niki Arakan Rohingya Salvation Army, zin aziya sabet kodomor uore dicmonore time to time difa gorer, manúic iniyo kamiyabi. Jomat honnúa kamiyabi mor báin ól? Mozlum zine fucá tákonor fore, zai faronor fore, thori táke, ítara kamiyabi. Dui lomborot freedom fighter zine jan loiyóre bazi di fight gorer, dicmonore bodola lor, imanore basabillai, dinore basabillai, Rohingya mozlum ókkolor zulumor bodola loibillai, wotonore wafes hásil goribillai difa gorer, dui lombor. Tin lombor, hítarare support gorer de mozlumor óite, freedom fighter óite, manúic in kamiyabi. Tin kisima manúic in kamiyabi Arkanor zobinot. Baki añárar nani zin baáre así, in kamiyabi no. Lekin añára sóiyi zagat estemal óidde óile kamiyabi. Lekin kamiyabi óine no, yián tui yián dai ehón decide gorí no fariyum. Mootor woktot mare decide gorí fariyum. Tui bála ham goríba, bála halotot mare tui mori faribá. Tui burai ham goríba, tui burai halotot mare moribá. En Allah pakor wada, Allah pakor kanun. Allah taala beggúnore hedayat ata gorok, mor báin ól. Toi héçe bútore tinnúa bái, Faisal, Doktor Faisal, Kaisel, ar uggúa óilde Muhammad Riyas, bafor nam óilde Belal Husen. 32 bosór ezzon, 26 bosór ezzon. Ítara tiní báiyore Mog bagiye loi zaigói. Mog bagiye loi zade wafes eri no de. Boro rokom fade ítare, mane ki eri de de, rokom no fade ítare, tarar gulami gorai cóhid gorí fela. Yián fura Rohingyattu zanan foribó, mor báin ól, beci Rohingya ókkolore tara andarot mari rakí, tara hodún hodún Rohingya fura félaiye, Allah behétor sine. Ítalla Allah pake tarare aziya dhanda diyóre Min Aung Hlaing or áte marabar. Ehón Moge hár ekkán base kobza gorónor fore, Maungdore tara kobza gorí no farer. Raite dine kucíc gorónor fore yó, tara goda háliya yó híndilla mane ki thósaik maitto zai de eçe, military ebade urustul fala cúru goijje. Goda háliyar íbat mari yó no more hoilé zodi 80-70 zon foijjonto wasele jahannamot mari foóñice. Mog engori morer mor báin ól. Tarfore yó tara eri no der. Aziya mor hozorot ól, yar fore ítara Mog hoçé hoçé so, Tongukot, Engot, Maungdo, endilla mane ki, Konglen, Konglen zedún asé, Rengunor rasta zedún asé, Maungdot mare Konglen kol, ín beggún military ki gorí félaiye, toba gorí félaiye, híndilla mane ki, aró Gua hoddé zaga yíanot mare mor báin ól, 18 wanot mare base ítara 15 wan foijjonto kobza goijje. Tinnán beta giyé de. Eçe yó zobordos marer military. Engot mare yó zobordos marer. Lagatar Maungdo, Tonguk, Gua zaga yíanot mare zobordos maramari soler. Sirif Maungdot mare marer de no. Ítalla Moge theng zehón sára félaiye, zaddur cótti nai, hát durbol goijje, ya mar há cúru. Mor báin ól, hár woktot mare onora nai ki hoi? Sorkar hoó de íba doriya, songothon hoó de íba foór, mor báin ól. Yián onora hár woktot mare kiyólla hoi buzi faribálla. Tohón filhal Tendhuit mari yó, zin Rengunor rasta asé, rasta ókkol toba gorí félaiye, beci beci rasta ókkol, hone Bormar Min Aung Hlaing or military ókkole. Toi yar fore mor hozorot ól, arekkán hóbor, Maungdot mare, Nakaka ngan mare, goda háliya Moge dui ek dinor agote post tara news ot mare liké de hoó de, añára hoó de, base fañs ore hoó de kobza gorí félaiye. Lekin yíanot mare military Twitter ot mare ki hoiye? Mog kobza goríbar hotá bad do, Mog asé né fusár goró en hoór. Ódode hakikot dahá za de ki oinno oinno media ókkolotte tara zaga yíanot nai de, tara durotte tai marer de mor báin ól. Durotte tai fight gorer de, muúntu zai fight goríle tara beggún moribó de yián hoi fare. Kiyólla yar age no mare, yar age no mare de kiyólla onorare yar agor video t hoiyí añí. Min Aung Hlaing e kiyólla no mare yar age, yar agote beggún tarar ma, tarar boin, tarar ziyain dóri diyé de ítalla military ókkolore. Kúne rishtadar boni giyé goi. Lekin ehón zin ainné, ín beggúnore convert goijje. Odiyar ginore eçe loi ainné, ediyar ginore uikká félai di félaiye. Kiyólla hár zagat mare ehón lorai soler. Rengunot mare yó hár zagat mare lorai soler. Zedún PDF ókkol asé hár zagat mare lorai soler. Manúic change goron yián sorkaror hátot mare. Sorkare zetónot mare zare zikká ainto mone hoó ikká ani fare mor báin ól. Toi ítalla ibar mare Mog dikkot fori giyé goi, Mogottú muckil ói giyé goi ibar. Ítara hoó de engori maranor fore more de asé de añára mari fari dito nai. Añára to yiánot mare, yiánor fisali foille ehón asé de yíanot de wafes di felan foribó, yián tara buzi farer. Lekin ankorib Mogottú dagon foribó mor báin ól. Mog ankorib tái no faribó Arkanor zobinot mare. Mogottú noile cylinder ói zagon foribó sorkaror through, noile mor báin ól Rohingyar fóñti sát di felan foribó. Lekin Rohingyar sát de dóile Rohingyar munafek zin asé, ine tarar fóñti sát dibó. Lekin zin asóle Rohingya asé, ine bout bar sát dito saiye, ar sát no dibó. Yián onora liki rakíba hotá yián. Ítara hár woktot mare Benjamin Netanyahur kúne rishtadar ítara óiye de, Mog hoó de komi giyé. Toi yai mor hozorot olara, in fura Arkanor hóbor. Ehón Irakor, Irak, Iran, Russia, Houthis, héndilla Siriyar zedún army ókkol asé, in beggún ehónor hóbor, gónta 2 góntar agor hóbor, onorar hañsé ibá foóñsar dóile video 5 gónta foijjonto óibo de. Fighter ókkol foóñsce goi, zin niki songothon group asé, rebels zin niki group asé, inore mari fela foriyóre. Iín ehón bouttán zaga kobza gorí félaiye. Aleppot mare beca beci zaga ókkol mare, oinno oinno city, oinno oinno cér ókkol mare beca beci zaga ókkol kobza gorí félaiye. Ehón fura matá háraf ói giyé goi. Siriyar fúañti ehón Iranor fous, Irakor fous, Raciar fous, Houtisor fous, ehón Siriyar fous, fañssúa fous ekkuare. Mor báin ól, ítarare ehón cúni cúni marer. Kintu kessú zinda dóijje. Zinda dóri baade ítarare fusár gorer, tuáñrare eçé hone diraiyé? Ítara hoódde eçé añáráre diraiyé dé, Turki zikir goijjé. Turki usong goríyore diraiyé. Israilor uggúa kaptar Yahudi uggúa buijjá íte ki hoór? Íte hoódde no, añára hoódde ítarare hoódde freedom fighter goríyore mani, ISIS zin niki atongobadi hoó ítarare mor báin ól. Atongobadi sabit goijjé dé ér bútore hokkán dec goda aliyar badon mare onorare hoiyí. Ehón Middle East ot mare zeddúr gorom, Siriyat mare, Oinno zagat héddur gorom noór mor báin ól. Siriya sáf gorom gorí félaiye. Beca beci maincór jan giyé goi, beca beci maincór mal saman ókkol giyé goi. Góror bútore goli kidnaping gorér, manúic ókkolore dóriyoré bandok banai loi zargói, bura bura manúic ókkolore toklif der. Bondukor guta marer mor báin ól, zuta loi úñra cúru dóijje, héndilla mal saman ókkol hariyóre lor. Ín keéngorí musolman óibo mor báin ól? Ar tokbir forer, aró Allahu Akbar hoór ítara. Yáttú boro oinno zate aró behétor, tuáñttú boro, attú boro behétor fori zane kolimare. Lekin kolima foron yián zorurot no mor báin ól. Kolima mutabek zindigi goron yián main zorurot. Toi mor hozorot ól, ítara ehón beggún join óiyore ehón Racát lagatar marat asé, ze marar zoriya ítarar zin zin kobza goijjé, kuccu kuccu zagare tarate eri di felan foijjé. Ehón filhal Abbas ziba asé, foreign minister ziba niki foreign minister Turkir edde Iranor. Dunuzon dol óiye aziya, ziye Middle East ot mare hósusan Siriyar babote discussion goríbilla foóñsce goi. Toi aijjó tara hotá solar. Toi mor hozorot ól, ISIS or in kuccu sontrasi ókkolore dóijje, zehón dóra mora dulai cúru goijje, tarar zikir ki gorer hóde, añáre hóde, Turki hóde, fán der, héndilla mane ki Israilor zikir goijje, Netanyahur sorkaror zikir goijje. Advance hátiyar ókkol aziya tarar hañsé asé hoilé onora báfi só, sorkaror tina to ham fore de. Mor báin ól, noiya jinis ekkán nile de óile Yuropot agoti fam foribo cícan. Toi fore zaiyóre Eciyar mare foóñse de. Aziya itarar hañsé foóñsar óile onora báfi só. Itarar bútore héndilla mane ki fighter jet ókkol, héndilla mane ki tank ókkol, beggún mane ki US or tank wagera, beggún héndilla beca beci cis ókkol, dami nami cis ókkol itarar bútore. Toi itarare diyé de yíanolla noni itara faidá, aziya itara bol gorer de. Zehón dóra mora dulai cúru goijje, itara har har zikir goijje, US or zikir goijje, héndilla Israilor zikir goijje, héndilla Turkir zikir goijje. Turkir Erdoganore zehón pablike sibi dóijje, yíanor mare te hoódde no, yíanor mare añár honó sazic nai. Aziya mor báin ól, itarar behormoti ókkol onora dekkó. Itara sát diyo yían duniyat mare ehón, sát diyo mamala yían sunnidde ciyare, ikká manúic ókkolor zehénore ikká háta bai bade Gazat de Filistin, Lebanonor ikkáte manúicor zehen háti zago fán, ikká te mane ki mon mani gorí fare fán hone Hezbollah, sorry, héndilla Israili. Zehón Iranor fóus ikká ói zaibogói, Iranor fóus ikká ói zaibogói, Racar fóus ikká ói zaibogói, kintu Yukreinor indi nozor háti zaibogói, indi mane ki Filistinor nozor háti zaibogói, uitara mon mani goittó sádde beggún gorí no faribó mor báin ól. Sirif mesal yían. Tohón filhal itara ehón beggúne fura toiyari loiyóre, bidiyo ibá zaite zaite ki óibo yían Allahu alam, mor báin ól, ódode Raca hoódde yían, onora hoi faro Iran edde Racar aimma óile, eçe abbar Cinaye nize sát der, har fúañti, Siriyar fúañti. Siriyar fúañti Cina nize sát der, to onora báfi só, tiniyan powerful Eciyanor bútore dec. Racayo, Cinayo, Iraniyo óile onora báfi só, songothon inor hon halot goríbo. To ítalla iín ducmon ókkole gorá bad di iín tará gorédde no mor hozorot ól. Kuccu kuccu bidiyo añí eçé onoráre dahái no fariyum, añí kuccu bidiyo onoráre gurupot mare diyum, zibá niki channel asé, WhatsApp or channel or link bidiyo ibát mare tolottí diyum, link ore sibi onorá héçe zaiyóre saiba. Ar añí zibá niki onoráre eçé nombor di, last ot mare 248 nombor ibát mare onorá call no mariba, onorátte hóbora hóbori dito mone hoódde óile sóiyi hóbor, sóthik hóbor diba, proof hísabe diba. Onorár mane ki diba de, hóbora hóbori gín amanot hísabe kiyóre diya no zaibo, yar age yó Allah ine diya ba, sámme yó ine diya baibo. Yián Allar loi yó wada, onorár loi yó wada. Koumor mofadolla zorurot, koumor hók, tuñí zodi buzí faijjó koumor hók adai goittó mone hoódde óile tuñí añáre bidiyo ók, yáto voice ók, onorá nombor ibát mare diba, call wagera no goríba. Añí time or uore, incállah, zeddúr fari eddúr cover goríyum. Kiyólla onorá diba, bangsa nai, saimottor tuli diyum, héen no. Añáttu yíanor abbar ki gorán foribó? Research gorán foribó, analyze gorán foribó, yíanor hákikot hoddúr añáttu tuwai san foribó. Kiyólla añár ham óilde maincór nani añí mane ki, óite hoiyé, íte hoiyé, héndilla no, ar ekkán jinis añí, har ekkán jinis buzí no fari de yíanor añí habosot mare liki confirm gorí yíanore tuwai, oinno oinno source ókkolor mare zaiyóre sai. Toi baze cis yían onorár muúntu pec gorí de, héçe de bout dóka hái félai mor báin ól. Étolla añí hóbora hóborire bilkul biccác no gorí. Kiyólla hóbora hóbori añí onoráre, bas onorá kuccu, hénti 10cán mare zodi duiyán sóiyi fodde óile, tinnán sóiyi fodde óile, onorá golot hóborotte nabasón neya, bekazar time dodde hénti nabasón neya, héno ira onoráre sirif Allar waste hóbor iín zanai di mor báin ól. Ar mossus hóbor hon no mor báin ól. Bas onorár muhábbot, onorár dua, sirif onorár muúntu aiyón, onorá dua goró, onorá ador goró, bas yían. Allah ye onoráre ador gorók, Allah pake ye onoráre hár woktot mare saccair uore sabet kadem tái faribólla Allah pake toufik enayot formok. Amin ya rabbal alamin. Toi mor hozorot ól, ehón filhal iín óilde Siriyar halot. Siriyat mare kuccu kuccu zaga ókkol, Hamma hoódde ekkán zaga, yíanore yó kobza gorí félaiye ISIS or team e. Ítarare mane ki, ehón filhal ítara zanda gara diye, yían kobza goijjé de woktot mare Racia, híndala Siriya, híndala Irak, híndala mane ki Iran, Houthis itará aijjó no foóñse, e thaim mare, hétte yián kobza goijjé dé. Toh uçé toh Raciyaye toh mane ki drone loi loi doramora maijjé dé asé. Toh kuccú video añí onoráre WhatsApp channel ot mare link ibát mare din diba mare onorá civil motor dhúki fariba, héçe video beggún show goribo, héçe zaiyóre sai fariba. Toh onorátte añára personal hon no foribo, añára mane ki group uwá golai do, añára personal do, endala hon no foribo, onorá link iyanore ekbar no faro dóile duibar try goriba. Beci no faro dóile onorá nombor ibát mare añáre voice foóñsai diba, añí onoráre link personal kiyólla e dugun maincóre añí link don possible no. Etolla link añí eçé tolottí diyum, onorá link ore zaiyóre sibi diba incállah. Toh yar fore tuáñr hozrot ol Hezbollah de Israilor hóbor, yián beci zoruri hóbor. Iñótte ek háfta foijjonto óiye ceasefire óiye de. One weeks complete óiye goi. Ek háfta foijjonto 52 bar foijjonto violation ziba niki ceasefire or hélaf Israile goijjé. Tarfore yó Hezbollah nizor koumor hátile, dinor hátile sobor goijjé, wapes palatwan no gore. 11 zon manúic ek dinot mare marbáin ol, aijja ek dinot mare cóhid gorí félaiye Lebanonot mare. Am civilians ókkol. Hono mane ki Hezbollah no, hono songothon no goi. Inore mari cóhid gorí félaiye. Lagatar 7 din foijjonto guli bari gorer, héndilla marer, air strike ol gorer. Tarfore yó sorkaror loi wada goijjé, Europe loi wada goijjé, héndilla UN loi wada goijjé, te wadat mara accíl. Israile zehón 52 matta foijjonto hélaf ceasefire, yiánot mare Fransor prodhanmontri Macrone ki hoiye? Hóde tui olongon goror. Ceasefire or war crime or olongon goror tui. Hén honor fore yó ite ki goijjé? Forwa no gore. Ó dode aijja binna maijjé de yiánot mare acanok Hezbollah te halawa uçí giyói songothonot. Tinnúa air strike mari diyé marbáin ol. Warning hísabe. Tui okatot aile ai, no aiyé dóile, ar ekbar añára jong gorí. Ite becorom zehón ceasefire ói zaibo goi, jong thánda ói zaibo goi, itare to goddanat dóri ICC mare tulibo, yá to noile tar dece te itare mari félaibo, ehón tar dec nize ehón safe nai, tar dece tare ehón lola no gorer. Marbáin ol. Te yiánolla buli yore, ite cóitani harkot, uçé Siriyat mare gora diye di, eçe uindora di félaiye petrolor uore. Héçe soler. Ehón beggúnottú boro bálobaci marbáin ol, e sirif zidugún dece no mate, in beggún Israilor loiyore bálobaci marbáin ol. Yián onora yad rakíba, añí gunágaror zubanottú hoileyó kal kiyamotor din Allah subhanahu wa taala onorare dahaibo. Añárar woktot mare za kuccú añára suki dekkí, in beggún kiyamotor din Allah subhanahu wa taala zarra zarra goddanattú dóriyore, itarare Allah pake hisab goribo, mozolum iginor sukor fanir babote, iginor ocántir babote Allah pake hisab goribo marbáin ol. Hodugún hajotore fura gori no fariyore duniyattú giyói hoi farone. 40, 50, 60 házar, 1 lak foijjonto manúic duniyattú giyói, iginor zimmadar honnúa, zin hamoci deki itara zimmadar. At least añára awaz óile tulir Allar waste, dua óile gorir, añára za fari, fucá loi fari, híndilla dua loi fari, añára Allar waste gorir. Lekin zin niki aijja hamoci deki marbáin ol, onora beggúne dekór hodún dece nizam mari deki aijja engori lagatar mare de aijja lakor uore manúic duniyattú fura félaiye, hone awaz tuille, aijja nizor báire mare billa buli aijja military di farer marbáin ol, onora dekór no nici sigin. Siriyat mare uggúa báiye añáre fusár goijjíl goda haliyati zehénot mare foijjá tikka. Uggúa báiye hóde no sar hóde Siriyat mare army asé noni hóde ítara kuccú no gore né. Siriyat mare same Bangladecor nani. Opposite party uggúa, sorkaror party uggúa. Hár decot mare duwa party táke. Toi ehón Al Asador ziba niki Bashar al Asad ziba asé, ítar partyr opposite uaye hátiyar tuille de, héçe zin niki songothon zin asé, in Al Qaeda zin asé, in óilde uta cóitan ókkole toiyar gore duwa. Onora buzí faijjó buli acá gorí cisiyan. Odode same. Har inti zit óibo de odode Siriyar sorkaror inti, Basharor inti zit óibo de. Kiyólla Basharor inti ehón óiye ehón super power dec tinnán foijjonto ehón Cinaye zubane óile modot gorer, oinno cis loi fise fisóte modot goille yó hono no dahaibo. Cina, Russia, híndilla mane ki Iran. Toi yián mare buzá zar noni? Marbáin ol. Ekkán Russia loiyore tok dóri no farer fura NATO ye sát donor for dua Russiar ekkán bal hári no fare. Hé? Hodugún thelani diye, ho billion tiañ diye, aijjó foijjonto dua. Tattú loi félaiye de zaga ókkol, tare mari félaiye de manúic, hostage goijje de manúic, in ekzonor dua aijjó cúra faijje né no fare. Fura NATO tákonor fore yó. Marbáin ol. Yá tinnán dec, héçe bútore ekkán dec fura musolman marbáin ol. Duiyan Cinar hotá bad do. Russiat mari yó ebbar 50% foijjonto musolman army asé marbáin ol. Anyway, toi cisiyan onorare buzáito saiddi, ceasefire onor fore olongan goijje, olongan gori bade hone olongan goijje de, híndilla mane ki Israile, Israile mane ki honekkán mane ki giyare no maner, rule ore no maner, zehón no maner, Íte mojbur ói giyé goi Hizbullah, tarfore tinnúa roket, héndala Golan Heights ot mare zaiyóre félaiye. Hénti tinnúa intercept goijjé buli hoór, lekin uggúa zaiyóre foijjé, ibá óilde warning hísabe. Yá tarfore Benjamin Netanyahu aái bade duniyar muúntu aái bade elan gorédde, hóde aññí hóde yíanor bodola zobordosti gorí loiyum, bodda goríyore loiyum. Yáttu boro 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 gali yar ageyó maijjé. Lasot mare no fari baade ceasefire gorí felam foijjé. Mar báiyain. Lekin Allah subhanahu wa taala ze takot Hamasore no de, yáttu boro kuwot Allah pake Hezbollah songothonore diyé. Onora só, ek macor bútore ze maragin maillo, itarar hár ekkán cizor uore nicana goijjé, ebbere short time ot mare, short time ot mare, manúic taajub ói giyé keéngorí ceasefire óiye de yían. Tok dóri no fare de, mar báiyain. Allah sailé mumin ókkolore, musolman ókkolore héndala de diya power. Lekin musolmane nizor bútore híra asé de yían musolmane no sine. Musolmane nizor híra, nizor kimti jinis yían zehón no dekér, yíanolla aijja musolman lati gucár malik boni giyé de, musolman zalil beizzotor malik boni giyé de aijja. Mar báiyain. Sirif musibotot foille malikore thani liyé, nauzubillah. Hé, musibotot foille macallah ebbere buzurgo boni zaigói. Musibotottú zehón uddár ói zaigói, malik hoçé, aññí hoçé, hono fattá dó nai. Allah hefazot gorok, Allah hedayat ata gorok beggúnore. Toi mar hozorot ol, ceasefire yíanot mare, Hezbollah maronor sáte sáte Netanyahu hoódde yíanor karwai zobordos gora zaibo, bora bodola, mane ki bodda bodola loiyum añára. Saiyum diriya, ceasefire báñgi giyé goi, nam asé de ceasefire or. Lekin mar hozorot ol, halot ehón Israile zehón olongon gorer yíanot mare, cool down, US official tell Israel. Thánda ó tui, beci ói zar goi, tor hórkot beci ói zar goi. Tui mane ki zin gorer in sóiyi no. Tor ceasefire goronor fore tui olongon goror, boro boro media ókkol, CNN ottí, Al Jazeera ottí, héndala aró mane ki BBC ttí, beca beci news ókkol ottí, cis yíanore agree goijjé mar báiyain ol. Balki tarar is the Time of Israel or news ottí dókor. Kiyólla tar sorkarot mare yó duwá party mar báiyain ol. Tare lola no gorer. Ehón íte honor dhila gorí zongore zodi jari rakí fare dóile yíanot mare te basi zai faribo. Main muksus de yían tar. Toi mar hozorot ol, yar fore te ceasefire ibá mane ki nam de ceasefire, ham hono ceasefire or bútore nai. Ehón zong hon level ot mare zaibo goi yían. American ehón tara hoódde, hobordar, tora añára guli barud don, air strike ókkol don, héndala mane hátiyar ókkol don, drone ókkol don. Yíanor motolob héndala no, tui mane ki mone hoódde héndala goribi hoiyóre Biden e yían hoi diyé. Kiyólla íte hoi di félaiye, almost, hone Donald Trump e hoi di félaiye. Aññí Kuresit aibar agoti 20 tarikot mare January, ek macor 20 tarikot aibar agoti ki gor, Kuresit samalibar agoti Middle East cánti ói zagan foribo. Aijja ódde Donald Trump e aijja ódde Twitter ot mare ekkán tweet goijjé de ki, hoódde 22 tarikot mare Hamas ottí saf gorí hostage asé de ín beggúnore eri di félan foribo, ceasefire ói zagan foribo, saf gorí Middle East ot mare hono zong no fan. Agar zodi thánda no dóile aññí saf gorí fura felaiyum hoiyóre te aijja domki der mar báiyain ol. Ódde mar báiyain ol same time ot mare ódde héndala kuccu hána ókkol gorí aiyé de, truck loiyóre kuccu hána goli aiccé, faní taní lac lac. Israelor IDF ókkole ki goijjé, oin zola diyóre toba gorí félar, tarare hána wagera loito no der mar báiyain ol. Gazar bútore mar hozorot ol, Gazar bútore héndala Indonesiar ziyán niki hospital asé, yíanot mare aijja attack goijjé de yíanot mare 100 zon foijjonto gura, bura, juwan, masum duniyat cóhid ói giyé goi mar báiyain ol. Toi mar hozorot ol, ehón tokriban Israele Hamas e hoódde ki, hoódde Israele héndala bombari goronor zoriya ei haftar bútore tarar hostage or manúic 23 zon foijjonto mori giyé goi, añára basai no fari. Israele to hórkotor bare hánna cúnile oin dóra der, bong gorer, héndala hoto rokomor zulum ókkol gorer. Mar báiyain ol. Hána háito zadde háite sida guli mar. Maye fuallai faní loito zadde hon, ma aite aite fua nai. Ei halotot mare guzara gorer mar báiyain ol. Toi mar hozorot ol, ehón filhal ICC mare yó, ehón ICC r uggúa mane ki member e hoódde, hoódde ehón añárare foijjonto dua warning der. Hone Netanyahur uore zehón saf diyé, Russiar Putinor uore zehón saf diyé, Russiar Putin yó ódde domki der, ehón Netanyahu yó domki der Americanor bolloi. Toi tarar kanun tara banaiye, tara kanunore falon no gorer mar báiyain ol. Taralla kanun nai. Sirif musolmane maille zodi ki atongobadi. Musolmane mar háile musolman atongobadi, musolmane maille zodi ki ói zagói, ódde atongobadi ói zagói. Tara maille bore difa, tara mar háile bore genocide. Faisala onorar hátot. Toi mar hozorot ol, héndala 33 zon foijjonto hostage or manúic Israelor strike or zoriya 33 zon foijjonto mori giyé goi. Yíanor zimmadar Hamas e hoódde Israel. Tarar okatot mare noiyér urustul bombari ókkol gorer. Morokot mariyó mar hozorot ól, protest gorédde kuccí musolman ókkole, Filistinor cánor mare, Gazar cánor mare. Morokor musolmanor fulic ókkole baijja cúru goijjé, pablik ókkolore mari mari garir bútore golai golai ere loi zargói mar báin ól. Toi mar hozorot ól, Toi iín óilde aziyar fura hóbor mar báin ól. Ehón filhal Gazat mariyó onora hoi faro, halot hoddúr de yián. 44 házar foijjonto gaiyoli din uddá milad óile zodi lak der lak manúic duniyattú fura félaiye mar báin ól. Halot hoddúr foijjonto ói giyói duniyar halot. Toi Allah taala zedún duniyat mare, zedún mamala ókkolor, e mamala iín beggúnor Allah subhanahu wa taala joldittú joldi hótom gorí dók. Amin ya rabbal alamin mar báin ól. Mar hozorot ól, zaite zaite ahéri Hozorot Anas rodiyallahu anhu ye, Hozorot Anas bin Malik rodiyallahu anhu ye riwayat gorédde Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, ze honó uggwá manúic agar zodi ekhalasor sáte, tokbir ular sáte, ba jamator sáte, 40 din foijjonto nomaz foribo jamator sáte. Ze honó uggwá Allar banda 40 din bandi, mailafua óile mailafua, morotfua mailafua, jinedde insan, mumen óde óile 40 din foijjonto jamator sáte nomaz foribo, mailafua óile górot foribo. 40 din tokbir ular sáte thaimor uore, exact thaimor uore nomaz foribo. Allah subhanahu wa taala manúic ibare duiyan certificate dibo. Ekkán certificate dibo manúic iba, manúic iba óilde ki noóibo mar báin ól, munafek noóibo. Dusára certificate dibo manúic iba jahannami noóibo. Munafek no óde óile manúic iba mumen, jahannami no óde óile manúic iba jonnoti mar báin ól. Aziya mar báin ól duniyabir certificate furaiya górot mare. Dhaktor, mastor, injiniyar, aziya lawyer, zeddugún mane ki, mashallah furai giyói. Lekin mumenor certificate, jonnotor certificate guarantee ki din? Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde mar báin ól, 40 din tokbir ula ba jamator sáte zehón nomaz foriyó, duiyan certificate Allah pake añárare dibo. Añí gunagar yó loibálla toiyar, onora yó loibálla toiyar noó né. Allah pake añára beggúnore certificate duniyanore loi faribálla toufik dók, jozba ata gorók. Amin ya rabbal alamin. Mar hozorot ól, bas aziyar hóbor eddur, baki hóboror intezar goriba mar hozorot ól, hóbor yó ziyan sóiyi yiyanore loiba, abi zabi hóbor no loiba. Mar báin ól, ze báindotte ham nai, ham nafor, onorallai. Ze báindotte ham nai mar hozorot ól, ham nafor, onorallai, amol yián. Malaysiat mare, Indonesiat mare, Europot mare, zaga zagat mare, Arkanot mare, Bangladecot zaratte ham nai. Onora amol iba zodi goró, inshallah Allah pake onorare ankorib halali ham nosib goribo. Añára hár ekkán jinis magiyón, halali torfore magiyón, harami dua Allaye kobul no gore. Zendilla kaferollai guná maf sai no fare, héndilla mumenollai harami cis magi no fare. Toi mar báin ól, amol óilde ki? Ya Latifu, Ya Latifu, iba 300 bar. Yar forti Ya Basitu, Ya Basitu, iba 313 bar. Tuñí zehón fottí din foriba, inshallah, ek hafta, dui hafta, Allah pake tuáñre biyannar de azinna dui thaim tuñí zodi foriba, inshallah Allah subhanahu wa taala tuáñre ki goribo? Behétorin halali ham nosib goribo. Ze báindotte ham to beggúnotte zorurot, ham nai de hondilla muckil, ham táile beggún asan, mar báin ól. Allatte nomaz fori bade iba Ya Latifu 300 bar, Ya Basitu 313 bar. Fottí din 613 bar. Ho minit laibo mar báin ól? Adá gonthar dóna laibo. Zehón fottí din foriyón adot boni zaibo goi, inor sóab yó faiyón, ham yó dibo Allah pake. Ham gorí inde fucá gin, Allah pake sóiyi zagat mare estemal gora faibo. Kiyólla? Allaye dibo dua ham yián, halali ham dibo. No buzó? Allah taala beggúnore sóiyi buzibálla toufik dók, mar báin ól. Thaim faiyó dóile añí gunagarolla dua goriba, tamam morhum ókkololla dua goriba. Onorar bai Shobbir Ahmod. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.